האלט מיר דא דף ס"ג עמוד ב', איז מ'האלט אינמיטן א שטיקל מישמאש, און ס'גייט נאר ווערן ערגער, אביסל מער complicated יעצט, so טוט זיך אן די seat belt, אבער לאמיר מיר געבן א פשוט וויסן ווי מ'האלט דא. איינער פון די אבות נזיקין איז א גנב. אויב ס'ווענדט זיך, מ'רעכנט פיר איז אדם המזיק א גנב איז איינער פון זיי, אויב דו גייסט זיין מער specific אזוי ווי די אנדערע ברייתות פון רבי חייא רבי אושעיא וואס איינער האט 24 אבות נזיקין און די אנדערע האט געהאט 13, איך געדענק נישט, 13 אפשר? געדענקסטו גלייך אנהייב דף בית ג' ד', בקיצור, א גנב, א גנב איז איינער פון זיי, so אונז רעדן מיר, אונז רעדן מיר וועגן א גנב. יעצט א גנב צאלט כפל. האבן אונז נעכטן געזען אז ס'איז דא צוויי מיני גנבים. ס'איז דא א גנב וואס איז א גנב, ווי אונז ווייסן מיר, ער גייט אריין ביי איינעם אינדערהיים און ער גנב'עט, דאס איז איין גנב, ער צאלט כפל, שטייט אין די תורה. און נאכדעם איז דא א אנדערע גנב וואס ער איז א שומר, און ווען ער איז א שומר חינם, ווען מען פרעגט אים ווי די פקדון זאגט ער ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און דערווייל איז ביי אים אינדערהיים, איז ער אויך א גנב, און ער צאלט אויך כפל, ער דארף שווערן. יא, א נארמאלער גנב, ער דארף גארנישט שווערן, א נארמאלער גנב, איך פאק אים מיט די גניבה, אדער איך טרעף די גניבה ביי אים אינדערהיים, איך ווייס ער איז געגנב'עט געווארן אינמיטן נאכט, איך זעה נישט ווער, און נאכדעם זעה איך דער מענטש האט מיין גניבה, און איך האב עדים אז די גניבה איז ביי אים אינדערהיים אדער whatever איז, ער דארף נישט צאלן כפל. ער דארף נישט שווערן אז ער האט נישט געגנב'עט און נאכדעם זאל מען פאקן די גניבה ביי אים, ער איז א גנב! איז ער צאלט כפל. די אנדערע גנב, דער טוען טענות גנב, דער שומר, ער איז טוען טענות גנב, ער טוען טענות גנב מיינט ער טענה'ט די טענה פון גניבה זיך צו פטר'ן, איז ער, נאך ער פטר'ט זיך מיט א שבועה צו זאגן ס'איז גע'גנב'עט געווארן, נאכדעם כאפט מען די זאך ביי אים אינדערהיים, צאלט ער כפל. יא? האט די גמרא נעכטן געהאט, די גמרא נעכטן געפרעגט וויאזוי ווייס איך? האט די גמרא געהאט צוויי ברייתות, איין ברייתא געזאגט אז ס'שטייט אין די פסוק ביי שומר שטייט שטייט א גרויסע לאנגע פסוק, צוויי פסוקים איינס נאכן צווייטן, אויב מען טרעפט יא די גניבה מען טרעפט נישט די גניבה, איז דא צוויי ברייתות, איין ברייתא דרשנ'ט ביידע פון זיי דארט אויף טוען טענות גנב, און די אנדערע ברייתא דרשנ'ט איין פסוק ביי general גנב און איין פסוק ביי טוען טענות גנב. האט די גמרא נעכטן געוואלט וויסן ווי אזוי יעדער איינער גייט וויסן פארשידענע הלכות, דהיינו, די וואס דו נוצט איין איין בשלמא דער וואס ווייסט טוען טענות גנב, וואס זאגט אז איינס איז טוען טענות גנב איינס איז גנב, איז איז נוצט ביידע פסוקים, די אנדערע וואס דארף ער צוויי פסוקים, ער נוצט איין פסוק אויף דעם איין פסוק אויף דעם, okay וויאזוי ווייסט ער יענע דין? אונז זענען געגאנגען back and forth אפאר מאל נעכטן מיט די אזוי. יעצט ווי אונז קומען אן איז אזוי, יעדער cover ט אלע bases, יעצט איז אונז שווער געווארן אבער, לויט דער וואס לערנט ביידע פסוקים ביי טוען טענות גנב אלס טוען טענות גנב, וויאזוי ווייסט ער אז יעדער גנב צאלט כפל? א plain ע גנב! וויאזוי ווייסטו אז א plain ע גנב צאלט כפל? ס'קען נישט זיין אז זאלסט ארויסלערנען פון טוען טענות גנב מיט א קל וחומר, מה דאך א טוען טענות גנב צאלט כפל, אוודאי א נארמאלער גנב צאלט כפל. מ'קען דאס נישט זאגן. פארוואס? ווייל א טוען טענות גנב דארף מאכן א שבועה, א נארמאלער גנב דארף נישט מאכן קיין שבועה. so וויאזוי ווייסן, היינט גייט מען זיין busy האלב פון די צייט מיט די שאלה, וויאזוי ווייסט דער וואס לערנט ביידע לימודים פאר טוען טענות גנב ביידע פסוקים, וויאזוי גייט ער וויסן אז א נארמאלער גנב צאלט כפל? זאגט די גמרא, כדחזקיה. נפקא ליה מדתנא דבי חזקיה. צוויי שורות פון אונטן. דתנא דבי חזקיה. די פסוק וואס איך האב דא געשריבן רעדט פון א נארמאלע גנב. עס שטייט אין פסוק אזוי, אם המצא תמצא בידו הגניבה, משור עד חמור עד שה, חיים שניים ישלם. אזוי שטייט אין די פסוק. פיין. גייט ער זאגן אזוי. פארוואס דארף מען אזויפיל ווערטער? דו ווילסט מיך זאגן אז מען צאלט חיים שניים, אז מען צאלט שניים ישלם? זאג מיר נישט אזויפיל ווערטער, זאג מיך נאר גניבה מיט שור. זעסט דא שטייט שור מיט גניבה? זאג מיר די צוויי כ'וויל וויסן אלעס. פארוואס דארפסטו מיך זאגן חמור, שה, חיים, זאל מיר זאגן אלע זאכן, זאג איך אויב ס'שטייט שור און גניבה, וועל איך לערנען, וועל איך אלעס ארויסלערנען פון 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 גניבה. כ'וועל זאגן אז שור קומט זאגן א אז you know any any חפץ, און איך קען ארויסלערנען גניבה איז א general rule, יא גניבה מיינט any גניבה, איז any גניבה קען מען דאס. איז לאמיר זען ווי זיי זאגן. שור גניבה והכל בכלל. איז יאמר שור גניבה און והכל בכלל, איך וואלט אלעס אלע מיני גניבות ארויסגעלערנט פון דעם אז מען צאלט כפל. זאגט ער ניין, אילו כך הייתי אומר, מה פרט מפורש קרוב לגבי מזבח, אף כל קרוב לגבי מזבח. עס קען נישט שטיין נאר שור הגניבה, ווייל שטייט נאר שור הגניבה וואלט איך געזאגט אז ס'דארף זיין כעין הפרט, און מה הפרט, יא יעדער זאל זיין אזוי ווי די שור, אזוי ווי די שור איז קרוב לגבי מזבח, נאר עפעס וואס איז קרוב לגבי מזבח ברענגט מען אלס א קרבן. זאגט די גמרא מה יש לך מה יש לך להביא? נו, no problem. איז וואס וואלסטו ווען ארויסגעלערנט ווען ס'שטייט, זאגסט דאך אז דו וואלסט ארויסגעלערנט נאר קרוב לגבי מזבח, וואס נאך איז קרוב לגבי מזבח? א שה. נו, וועגן דעם שטייט אין די פסוק שה. עס שטייט שה, פיין. שטייט שה איז יעצט, קענסטו מיך שוין נישט זאגן קרב לגבי מזבח, איז גניבה איבעריג. יא, אבער אויב דו ווילסט מיך זאגן קרב לגבי מזבח, זאג נישט גניבה, זאגסט מיך שור ושה, דאס איז קרב לגבי מזבח. אלא מאי שטייט גניבה, קומט גניבה אויסלערנען עפעס beyond שור ושה. נו, דאס איז אלע זאכן. זאג מיר ניין. שור ושה נאך אלץ זענען ביידע קדוש בבכורה. זיי ביידע די ערשטע וואס איז געבוירן איז א בכור. און וועגן דעם ווען ס'שטייט נאר שור ושה קענסטו נאר ארויסלערנען any אנדערע בהמה וואס איז אזוי ווי א שור ושה נאר זיי צאלט מען כפל. ס'איז דא למשל וואס? וועלכע אנדערע בהמה וואלסטו ארויסגעלערנט? א חמור. ווייל חמור איז די איינציגסטע טרייפענע בהמה וואס איז וואס איז קדוש בבכורה אזוי ווי מ'זאגט יעדן טאג פטר רחם בבכור בבכור בהמה וערפתו יא? איז זייער גוט, זאגט די גמרא פיין, וועגן דעם שטייט חמור, זאגט די פסוק חמור אויך, איז יעצט גניבה ווייטער איבעריג, ווייל יעצט דארפסטו נישט ארויסלערנען פון עפעס אנדערש, אויב אזוי קענסטו מיך נישט זאגן אז מען לערנט נאר ארויס עפעס קרוב לגבי מזבח אדער קדוש בבכורה, וועגן דעם וואלט נישט געשטאנען גניבה, גניבה איז א general rule, right? איז גניבה קומט דאך מרבה זיין עפעס beyond. נו, זאגט די גמרא וואס וועסטו ארויסלערנען? אלעס. זאגט די גמרא, וועסט ארויסלערנען, זאגט די גמרא ניין, וועל איך ארויסלערנען אז גניבה קומט מיך זאגן שאר בעלי חיים, אז אנדערע בעלי חיים, נישט נאר שור חמור ושה, נישט נאר עפעס קרוב לגבי מזבח, נישט נאר עפעס איז קדוש בבכורה, any בעלי חיים, וועגן דעם שטייט חיים. איז יעצט גניבה למה לי? גניבה קומט דאך מרבה זיין אלעס. פיין. basically step by step, איך וויל דיך מסביר זיין אז דאס וואס דו האסט געמיינט אז דו גייסט יעצט ארויסלערנען די פסוק specify ט יענץ, אויב אזוי איז גניבה נאכאמאל איבעריג, אויב גניבה איז נאכאמאל איבעריג קומט עס אויס לערנען כל מילי. איז דו האסט מיך געפרעגט ווי אזוי איך ווייס אז א גנב צאלט כפל פון פון גניבה, ווייל ס'שטייט אין די פסוק שור חמור ושה און חיים, אויב שטייט שור חמור ושה און חיים ווייס איך שוין בעלי חיים, איך ווייס שוין אלע מיני זאכן, הא? איז ממילא לערן איך אלעס ארויס פון גניבה, beautiful האב איך א פסוק. איז לאמיר זען אינעווענדיג. תנא דבי חזקיה יאמר שור וגניבה והכל בכלל. זאגט מיר ניין, אילו כך הייתי אומר מה פרט מפריש קרוב למזבח אף כל קרוב למזבח. מה יש לך להביא? וואס וואלסטו ארויסגענומען דאס קרוב למזבח? שה. אה, איז כשיאמר שה הרי שה אמור, מה אני מלקיים גניבה? לרבות כל דבר. זאגט מיר פיין, אבער יאמר שור ושה וגניבה. והכל בכלל, וואס דארפסטו זאגן חמור? איך זאג שור שה און גניבה און נאכדעם ווייס איך שוין אלעס. זאגט ער ניין, אי לכך הייתי אומר מה פרט מפורש דבר קדוש בבכורה, אף כל דבר קדוש בבכורה, איך וואלט נאר מרבה געווען אז מ'איז חייב כפל אויף בהמות זענען קדוש בבכורה. מה יש לך להביא? וואס נאך איז קדוש בבכורה? חמור! נו, כשם חמור חמור אומר, ומה אני מקיים גניבה, לרבות כל דבר. פיין, פרעגט די גמרא, יאמר שור חמור שה גניבה והכל בכלל, וואס דארף מען שטיין חיים? און איך ווייס שוין יעדע גניבה אין די וועלט, איז אי לכך הייתי אומר מה פרט מפורש בעלי חיים אף כל בעלי חיים, די גמרא מה יש לך להביא בעלי חיים, דו וואלסט געזאגט אז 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 מען מרבה נאר בעלי חיים, נו, כשהוא אומר חיים הרי חיים הוא, מה אני מקיים גניבה? פיין, איז האט מען א ברייתא פון חזקיה וואס זאגט אז די וועג ווי אזוי מען ווייסט אז א גנב צאלט כפל אויף כל דבר בעולם איז ווייס איך פון די פסוק פון גניבה. שטייט גניבה, דו קענסט מיר נישט זאגן אז עס קומט נאר מרבה זיין געוויסע זאכן, ווייל די אלע געוויסע זאכן האט די גמרא שוין אויסגערעדט אז עס שטייט אין די פסוקים שור חמור שה און חיים, איז ווייס איך שוין אלע אנדערע זאכן, איז זעה איך יעצט מען קען מרבה זיין א גנב צאלט כפל. Beautiful. איז יעצט ביידע מאן דאמרים פון די ברייתות פון נעכטן, סיי איינער וואס לערנט ביידע ביי טוען טענת גנב, און סיי איינער וואס לערנט איינס ביי גנב איינער טוען טענת גנב, זיי ביידע ווייסן אז מען צאלט כפל ביי גניבה. יעצט גייט די גמרא dissect ן אביסל די לימוד וואס אונז האבן יעצט געזען. אמר מר. שטייט אמר מר. ווי שטייט ווי האלט איך דא? אמר מר, יא שטייט יא אמר מר. יאמר שור וגניבה. די גמרא זאגט, די ברייתא זאגט, יאמר שור וגניבה, עס זאל שטיין נאר שור און גניבה, אזוי הייבט ער אן. מען גייט all the way צוריק צו אנהייב פון די ברייתא. די ברייתא זאגט, וואלט נאר געדארפט שטיין שור וגניבה, און איך וואלט שוין אלעס מרבה געווען. זאגט די זאגט די גמרא זייער שיין, no problem, אבער לאז קוקן אן די פסוק, שטייט נישט שור וגניבה, שטייט גניבה ושור, מוטי מוטי איז א גניבה משור, איז וואס שטייט ערשט? שטייט ערשט שור אדער ערשט גניבה? און ס'שטייט ערשט גניבה, נו וואס איז די rule? די rule איז א זייער א פשוטע rule, ס'מאכט זייער אסאך sense, אז אויב ס'שטייט ערשט א פרט, שטייט ערשט א specific זאך, און נאכדעם שטייט א broader rule, איז דעמאלטס קומט ער זאגן אז אז איך בין מרבה אלעס, אז די תורה וויל דיך זאגן עס איז נישט נאר די שמאלע הלכה, די תורה קומט פארברייטערן די הלכה. אבער אויב ס'איז פארקערט, ערשט זאגט ער א ברייטע rule און נאכדעם specify ט ער, איז מיינט ער צו specify ן נאר די case. איז יעצט האט ער, איז איז דו זאגסט מיך כאילו ס'שטייט שור און דאס און נאכדעם שטייט גניבה. ניין, ס'שטייט פארקערט. ס'שטייט גניבה און נאכדעם שור. און ווען שטייט ווען נאר גניבה און שור וואלסטו געזאגט אז נאר א שור צאלט נאר א שור צאלט כפל, נישט קיין אפילו נישט קיין אנדערע בהמות, אין בכלל אלא מה שבפרט. איז אויב בכלל אלא מה שבפרט ביסטו stuck, קען ער נישט זאגן נאר גניבה ושור. אמר מר, יאמר שור גניבה, מי שמקצב שור גניבה, גניבה שור כדכתיב. פארקערט קען יא זאגן. קען גארנישט זאגן. פארוואס? נו, אויב שטייט שפעטער? איז דאס די פראבלעם. אין בכלל אלא מה שבפרט מיינט אז מ'וואלט נאר מרבה געווען א שור. דו זאגסט מיר, נו איז יא וואס? איז דאס א פראבלעם? איז די גמרא זאגט, נאכאמאל, די גמרא, חזקיה הייבט אן די ברייתא, פארוואס דארף שטיין אזויפיל זאכן אין די פסוקים? ס'וואלט נאר געדארפט שטיין צוויי ווערטער, גניבה ושור. שור גניבה איז די וועג ווי ער זאגט עס. יאמר שור גניבה. שור גניבה ווייס איך אלעס, ווייל שור איז א געוויסע specific הלכה, אבער גניבה וואלט מרבה געווען אלעס. זאגט די גמרא, קען נישט זאגן שור גניבה. שור גניבה, ווייל ס'שטייט נישט אין פסוק שור גניבה, שטייט גניבה און שור. און היות שטייט גניבה און שור וואלט איך געזאגט אין בכלל אלא מה שבפרט, וואלסטו נישט געקענט לערנען קיין אנדערע זאכן פון דעם. זאגט די גמרא, וכי תימא אילו נאמר קאמר, ווען ס'וואלט ווען געשטאנען, מיינט פארוואס שרייבט נישט די תורה אויף אזא אופן, אז וואס, אילו נאמר שור גניבה, אז ס'וואלט, פארוואס שטייט נישט אין די תורה שור גניבה, נאכדעם דארף מען נישט זאגן אלע אנדערע details, און מי מצית אמרת? און נאכדעם, אבער די גמרא קענסט נישט זאגן מה פרט מפורש. פארוואס? ווייל נאכדעם, וואס איז step two אין די ברייתא? די ברייתא רעדט דאך א לאנגע sentence, יא וואס איז די sentence אין די ברייתא? די ברייתא זאגט אזוי, וואלט נאר געדארפט שטיין שור און גניבה, און נאכדעם וואלט איך געזאגט, און נאכדעם וואלט איך מרבה געווען אלעס, זאגט די ברייתא ווייטער, ניין, ווייל איך וואלט געזאגט, מה מה שור מפורש אז קרוב למזבח, אזוי אויך אלעס קרוב למזבח, זאגט די גמרא, די ארבעט נישט אזוי, פארוואס? ווייל ס'שטייט ווען אין די פסוק אזוי ווי דו ווילסט יעצט design ען די פסוק, אונז וויל מיר דאך redesign ען די פסוק, אז ס'גייט שטיין ערשט שור נאך דעם גניבה, אויב ס'גייט ערשט שטיין שור און גניבה די rule איז אייביג אז ווען איך האב א שמאלע הלכה און איך מאך עס ברייט לאז איך יעדער אריינקומען, וועגן דאס איז די idea, א כלל ופרט וכלל איז כעין הפרט, דאס איז נישט כעין הפרט, ווען איך זאג ערשט א פרט און נאכדעם א כלל, בעצם עפען איך עס אינגאנצן אויף, איז דאס איז א פרט וכלל, ס'איז נישט קיין כלל ופרט. אונז וויל מיר יעצט redesign ען די פסוק עס זאל ערשט שטיין שור, דאס איז א פרט, און נאכדעם גניבה וואס דאס איז א כלל. יא די רויטע איז א פרט און די בלוי איז א כלל. איז איז וועגן איז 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 די איז וואס דו ווילסט יעצט טון איז איז זאגט די גמרא אויב אזוי דו קענסט נישט נוצן די די סיסטעם וואס דו ווילסט יעצט זאגן אין די ברייתא, די ברייתא וויל דאך design ען א געוויסע סיסטעם, אז ווען ס'שטייט ווען אזא זאך איז יעדע מאל זאג איך אז וואלט איך געזאגט אז מה פרט מפורש XYZ איז א פאקט, די זאך וואס איך גיי ארויסלערנען דערפון איז דא. יא, דאס איז די גאנצע בילד פון די ברייתא. זאג מיר, דו קענסט דאס נישט טון. ווייל ערשטנס, די ערשטע פראבלעם פון די גמרא איז, די פסוק שטייט נישט איבער דיך. די פסוק שטייט א א פרט, א כלל ופרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. ביסטו stuck. זאגט די גמרא ניין. די קשיא פון די ברייתא איז, וואלט די פסוק געדארפט זאגן טאקע פארקערט, א פרט וכלל. זאגט די גמרא, ווען ס'שטייט דארט א פרט וכלל, איז די כלל מוסיף אלעס. ווייל איינמאל דו עפענסט אים אויף, עפענט ער זיך אינגאנצן, וואלט איך שוין נישט געזאגט נאכדעם מה הפרט מפורש, איך וואלט עס נישט געזאגט, ס'איז plain נישט אמת. זאגט די גמרא, וכי תימא אילו נאמר קאמר, אילו נאמר שור, מי מצית אמרת מה פרט מפורש, פארוואס? הוי שור פרט וגניבה כלל, פרט וכלל נעשה כלל מוסיף על הפרט, איז די כלל מוסיף אויף די פרט ואיתרבו להו כל מילי, וואלט איך אלעס מרבה געווען, איך וואלט נישט נאר געזאגט אז מה פרט מפורש קרוב לגבי מזבח, איך וואלט עס טאקע נישט געזאגט. זאג מיר אלא כדכתיב כדאמרי, אין הכי נמי, אונז זאגן מיר נישט אילו נאמר. און וואס זאגן מיר אונז? אונז זאגן מיר אזוי, גניבה ושור, אלא כדכתיב קאמרי. זאגט די גמרא, אה, אבער אזוי איז א פראבלעם, ווייל דעמאלטס גניבה ושור, מי מצית אמרת הכל בכלל ומה פרט מפורש, הוה ליה גניבה, דו קענסט גארנישט ארויסלערנען פון דעם, פארוואס? ווייל הוה גניבה כלל ושור פרט, כלל ופרט, אין מה שבפרט. שור אין מידחא רענא לא, ביסט stuck. ממה נפשך. אויב דו ווילסט, עס איז דא צוויי וועגן ווי דו קענסט theoretically לערנען די ברייתא. אדער לערנסטו פשוטו כמשמעו, איך לערן די פסוק, און וואס ווי הגניבה משור התחלה, איז די אויב לערנסטו הגניבה משור, איז אין בכלל אלא מה שבפרט. אויב לערנסטו שור און גניבה, איז א כלל מוסיף על הפרט. און אויב אזוי גיי איך נישט זאגן אין בכלל אלא מה שבפרט. אה, גיי איך נישט זאגן כעין הפרט, מה פרט מפורש. ווייל ס'איז נישט אמת, עס איז רבה כל מילי. so ממה נפשך ביסטו stuck דא. סיי אויב דו ווילסט לערנען גראד און סיי אויב דו ווילסט לערנען theoretical. אין any case ווי אזוי דו גייסט לערנען די ברייתא, נישט דא קיין וועג ווי צו לערנען די פסוק וואס דו קענסט מרבה זיין אנדערע זאכן. Meaning אזוי, ניין, דו קענסט מרבה זיין אנדערע זאכן. אדער אדער צופיל אדער גארנישט. פיין. אמר רבא, האסט פארגעסן סוף פון די פסוק, תנא אחיים קסמיך ליה. ער האט נאך א ווארט דא, חיים. איז חיים איז אסאך לעבעדיגע זאכן. איז שטייט פשט אזוי, דו קענסט דא זען אין די פסוק צוויי דרגות אין א פרט. גניבה איז זיכער א כלל. Right? גניבה בעצם איז א גניבה, any גניבה אין די וועלט. שור חמור שה זענען פרטים. חיים איז any לעבעדיגע זאך, ס'איז א כלל. יעצט בעצם, so, בעצם איז נאר any לעבעדיגע זאך. אבער, so לאמיר זען וואס ער זאגט. איז ער זאגט חיים איז א כלל. אויב חיים איז א כלל איז דא א כלל ופרט וכלל. און ער לערנט ארויס כלל, כלל, פרט, כלל, פרט, כלל, און חיים משמע פרט. און beautiful קענסטו ווייטער לערנען. אז ווען ס'שטייט ווען גניבה שור און חיים וואלט איך געזאגט. פיין לאמיר זען. זאגט די גמרא, רבא, ווי האלט מען דא? אמר רבא, תנא חיים קסמיך ליה בכלל ופרט וכלל קאמר ליה. איז האט ער געוואלדיג. האט ער א כלל ופרט וכלל. זאגט די גמרא, אבער האט דאך נישט קיין כלל ופרט וכלל, ווייל, גיב מיך א second. יא, זאגט די גמרא אז יא האט דאך דא חיים, איז א כלל ופרט וכלל. זאגט די גמרא ניין, אבער חיים איז דאך נאר מרבה לעבעדיגע בהמות, נישט א כלל, ס'איז א חצי פרט. יא, איז נישט קיין גאנצע כלל, א כלל וואלט מרבה געווען אלעס, איז נישט קיין כלל, חיים איז נאר מרבה בעלי חיים, איז לא דומה, זאגט די גמרא, הא לא דומה כללא בתרא דכללא קמא, די צווייטע כלל איז נישט דומה צו די ערשטע כלל, די ערשטע כלל איז מרבה אלעס, די צווייטע כלל איז נאר מרבה בעלי חיים, דאס איז נישט קיין עכטע כלל ופרט וכלל, איז קען איך נישט יעצט ארויסלערנען פון די כלל ופרט וכלל אלע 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 גניבות, ווייל איך בין stuck, ס'איז נאכאלץ א שטיקל פרט. קלאר? Anyone? ס'איז קלאר? חזקי, איך מאך איבערזאגן די גאנצע זאך. הא? איז, ערשט לאמיר פשוט קלאר, אונז גיימיר נישט צוריק, plain מסביר זיין, די idea פון א כלל ופרט וכלל איז זייער פשוט, מ'זאגט יעדן טאג ביי רבי ישמעאל, איז זייער פארשטענדליך אזוי ווי יעדע אנדערע זאך מ'זאגט ביי רבי ישמעאל דארט. די idea פון א כלל ופרט וכלל איז אז אז ס'דא אזוי, אונז האבן פריער געשמועסט, ס'דא צוויי וועגן, ס'דא א וועג ווי, ס'איז אזוי ווי, איך קוק עס אן אזוי ווי אזא triangle אזוי, ס'דא אמאל וואס מ'הייבט אן ברייט און מ' zero ט אריין אין א פרט, דאס איז א כלל און א פרט, און ווען איך טו דאס וויל איך נאר זאגן די פרט. ס'דא אמאל וואס די triangle איז פארקערט, כ'הייב אן ביי די פרט און נאכדעם גיי איך ארויף צו די כלל, און בעצם דעמאלטס עפן איך די טיר פאר אלעס. Right? ווייל כ'האב אנגעהויבן שמאל, כ'בין געגאנגען ברייט, לאז איך יעדעם אריין. דאס איז די חילוק צווישן א כלל וכלל ופרט, און דאס איז א פרט וכלל. דאס האט מען שוין פריער געזען. יא? כלל איז א כלל, יעדער ווייסט וואס מיינט א כלל, ס'איז א general rule, א פרט איז specific. So דאס איז number one. דאס איז די חילוק צווישן א כלל ופרט און פרט וכלל. פיין. כלל ופרט וכלל, ווען די תורה טוט ביידע, ער זאגט א general rule, ער zero ט אריין, און נאכדעם איז איז עפענט ער עס אויף נאכאמאל אזוי ווי א hourglass. יא, ער גייט אריין און ארויס. וואס ער וויל טון איז, פארוואס האט ער עס געטון? אויב דו ווילסט דיך בלייבן ברייט, דו האסט דיך אנגעהויבן ברייט, איז וואס גייט דיך אן? איז די סיבה וואס איך בין געגאנגען אינדערמיטן שמאל, איז ווייל איך וויל דיך זאגן אז איך וויל נאר אז זאלסט נאר ברייטער מאכן פאר anything וואס איז similar צו די פרט. כלל ופרט וכלל איז איז כעין הפרט. דאס מיינט אז איך בין מרבה זאכן, אבער עס דארף זיין עטוואס ענדליך צו די פרט. פארוואס זאגט ער נישט כלל ופרט אליינס? כלל ופרט ווייל דעמאלטס ביסטו stuck מיט די שור. ניין, ווען א כלל ופרט איז אין בכלל אלא מה שבפרט. דאס מיינט נאר א שור. כלל ופרט וכלל מיינט any לעבן, וואלט א שור וואלסטו געזאגט קרוב לגבי מזבח, אדער דו וואלסט געזאגט א בעל חיים, אדער דו וואלסט געזאגט, ס'דארף זיין עפעס ענדליך. קענסט נישט זאגן any גניבה אין די וועלט. ס'דארף זיין כעין הפרט. יעצט. דאס איז system number one, by the way. ס'איז דא נאך א סיסטעם וואס איך וואלט נישט געזאגט ווען נישט די גמרא גייט עס באלד היינט אין די היינטיגע דף mention ען, איז א ריבוי מיעוט ריבוי. וואס דאס איז בעצם די זעלבע idea, נאר מ'האט נעכטן געשמועסט דערפון, ס'איז סאך א ברייטערע זאך. א ריבוי מיעוט ריבוי בעצם מרבה אלעס, חוץ פון די מיעוט און anything וואס איז ענדליך צו די מיעוט. ס'איז צוויי וועגן אנצוקוקן די זעלבע די זעלבע דאס. פיין. הכוונה ווי אונז האלט מיר יעצט, איז אז אונז האמיר דא געמאכט יעצט א כלל ופרט וכלל. אונז האמיר געטראפן חיים, איי, איז די קשיא דא איז אז חיים איז נישט דומה צו גניבה, ווייל חיים איז נאר בעלי חיים. זאגט די גמרא, ניין ס'גייט לויט רבי ישמעאל, דתנא ביי רבי ישמעאל, האי תנא דרבי ישמעאל היא, דכהאי גוונא דריש כללי ופרטי. רבי ישמעאל איז דורש any time ס'דא עטוואס א כלל צום סוף. נוצט ער עס אפילו עס איז נישט אינגאנצן דומה צו די ערשטע כלל, מען קען עס נאך אלץ נוצן א כלל ופרט וכלל, ממילא האסטו דא א כלל ופרט וכלל. פרעגט די גמרא, והכי קא קשיא ליה. דאס איז פשט אין די ברייתא. ער זאגט אזוי, אם המצא תמצא למה לי. פארוואס דארף די פסוק זאגן דא המצא תמצא? די פסוק הייבט אן, meaning יעצט גייט רבא מסביר זיין די ברייתא פון דאס ניי. ער זאגט אזוי, די פסוק הייבט אן המצא תמצא. המצא תמצא איז א כלל, מען טרעפן, מען טרעפן anything. ס'איז בעצם א, איז אינגאנצן איבעריג. ווייל למעשה איך האב דא א כלל ופרט וכלל, איך האב גניבה און חיים, כ'האב שוין, כ'האב א perfect פסוק, איך האב א כלל ופרט וכלל, כ'קען ארויסלערנען אלע גניבות. איז די פסוק שווער, פארוואס נוצט מען המצא תמצא? איז דאס שווער פאר די ברייתא. יאמר שור גניבה וחיים והכל בכלל. זאל ער זאגן שור, יא, רבא הייבט אן די ברייתא פון א', זאל ער זאגן, וואס דארף שטיין המצא תמצא? זאל שטיין שור און גניבה וחיים, מיני גניבה שור, אזוי ווי די פסוק איז יעצט, גניבה שור און חיים, און איך ווייס אויף הכל בכלל. פארוואס? ווייל איך האב א כלל ופרט וכלל, און איך קען זאגן אז דאס איז אז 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 any גניבה בעצם קען מען ארויסלערנען. זאגט מיר ניין, אילו כן הייתי אומר מה פרט מפורש דבר קודם המזבח וקודם המזבח. פיין. זאגט די גמרא, מה יש לך להביא שה? איז וואס גייט מען יעצט דא ארויסלערנען? וואס וואס וואלט מען וואס וואלסטו געזאגט אז מען זאל ארויסלערנען פון דיין נייע כלל ופרט וכלל יעצט וואלסטו ארויסגעלערנט שה? איז נו, איז כשיאמר שה הרי שה אמור, מיינען מקיים גניבה, לרבות כל דבר, וואס האב איך פון די כלל ופרט וכלל? למעשה דארפסט דיך ארויס, שטייט אין דיין כלל ופרט וכלל שטייט הגניבה, שור, שה און חיים. ווייס איך שוין אלעס, איך ווייס אפילו נישט, איך ווייס אפילו בהמות וואס זענען נישט קרוב לגבי מזבח, ווען ס'וואלט נאר געווען קיין בהמות זענען קרוב לגבי מזבח וואלט נאר געשטאנען שור נישט שה, שטייט שה צו זאגן אז אפילו בהמות זענען נישט קרוב לגבי מזבח, anyone, any, anything איז צאלט מען כפל. זאגט די גמרא ניין, אילו כן הייתי אומר מה פרט מפורש דבר קדוש בבכורה, אף כל דבר קדוש בבכורה. זאגט די גמרא אה וואס ווילסטו ארויס זען קדוש בבכורה מה יש לך להביא חמור, נו שטייט חמור, הא מה אני מקיים גניבה, וואס האב איך פון די כלל ופרט וכלל, לרבות כל דבר. איז לערנט מען אלע גניבות. זאגט די גמרא אויב אזוי יאמר גניבה ושור ושה וחמור וחיים והכל בכלל. איז יעצט האב איך שוין א כלל ופרט וכלל וואס איך האב אלעס אין דעם, און ממילא איז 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 וואס דארף שטיין המצא תמצא? זאגט די גמרא אילו כן הייתי אומר מה פרט מפורש בעלי חיים אף כל בעלי חיים, אלע פרטים זענען סוף כל סוף בעלי חיים. און דו קענסט נישט אראפנעמען קיין איינע פון זיי, ווייל דעמאלטס וואלסטו געזאגט אז נאר קדוש בבכורה, נאר קרוב לגבי המזבח, און דו קענסט נישט אראפנעמען קיין איינע פון זיי, איז ממילא האסטו טאקע א כלל ופרט וכלל, אבער דיין כלל ופרט וכלל גייט, אלע פרטים דארט זענען בעלי חיים, איז דו קענסט נאר ארויסנעמען בעלי חיים, איז וועגן דעם שטייט המצא תמצא. גמרא ניין, ומה יש לך להביא שאר בעלי חיים, כשאומר חיים, הרי חיים אמור, שטייט דאך חיים אויכעט, שטייט חיים, איז ווייס איך דאך שוין בעלי חיים, אויב אזוי וואס האב איך פון דער כלל ופרט וכלל? הא מה אני מקיים גניבה לרבות כל דבר, אויב אזוי וויאזוי המצא תמצא למה לי? און וואס דארף שטיין המצא תמצא? איך ווייס דאך שוין אלע גניבות, פון גניבה מיט חיים איז א כלל ופרט וכלל, שור חמור שה, און חיים איז משמש דא אלס א האלבע פרט אויכעט, ווייס איך שוין אלע בעלי חיים, איך ווייס שוין, איך ווייס אלעס, און וואס האב איך, און וואס דארף שטיין, איך ווייס אלע גניבות אפילו נישט בעלי חיים. יא, ווייל ס'שטייט בעלי חיים. און ס'שטייט חיים, און ס'שטייט אויך א כלל, איז אז ס'שטייט א כלל פרט וכלל ווייס איך שוין אלעס. נו, וואס שטייט אין המצא תמצא? ס'איז מורא גוטע קשיא. וואס דארף טאקע שטיין המצא תמצא? האסט מיך convinced. נו, וואס שטייט וואס שטייט המצא תמצא? נישטא קיין תירוץ אין די ברייתא אויף דעם. איז אויב אזוי, אונז זעמיר יעצט געקומען צו א point ווי איך ווייס שוין אלעס. איך ווייס שוין א גנב צאלט כפל אויף any גניבה אין די וועלט, אבער איך ווייס נישט וואס שטייט המצא תמצא. אויף וואס נישט? וואס? ער צאלט אויף אלעס כפל. אויף אלעס? וואס דארף מען אויסרעכענען יעדע זאך? אה אה איין מינוט, איז דאס גייט איז דאס גייט מיר צוקומען. ניין, איז פארוואס דארף שטיין למעוטי, די גמרא גייט באלד זאגן למעוטי קרקעות שטרות whatever. איז אויף דעם צאלט מען נישט קיין כפל. זאגט גמרא אויב אזוי ס'גוט, זאגט גמרא ניין משום דאית ליה פירכא. למעשה מ'קען אפפרעגן די גאנצע שטיקל תורה פארוואס? די פירכא איז, וואס די זאג מיר משום דאית ליה פירכא, כל דבר מהיכא קא מייתי לה. ווי לערנסטו ארויס מרבה צו זיין אלע אנדערע זאכן מכלל בתרא? פון די פון חיים, נו, כללא גופא חיים כתיב ביה. כלל ופרט וכלל מאי קא מהני ליה. אי אתויי כל דבר הא חיים כתיב, בעלי חיים אין מידי אחרינא לא. משום הכי צריכא המצא תמצא. ער זאגט אז מען קען אפפרעגן דיין גאנצע כלל ופרט וכלל. פארוואס דיין כלל ופרט וכלל? כלל ופרט וכלל again איז געבויט אויף דעם אז דו האסט א כלל וואס ענדיגט צו די דו האסט א כלל, א פרט און א כלל, דארפסט האבן די צוויי. יא דאס איז די bracket, צוויי אפענע זאכן. די פראבלעם איז אז דאס. איז נישט קיין, ס'איז נישט עכט עכט א כלל, ס'איז א פרט. ס'איז בעלי חיים. איז למעשה אויב דאס איז דיין כלל גייסטו נאר קענען ארויסלערנען צום סוף נאר בעלי חיים. איז אויב אזוי ווי ווייסטו יעצט זאך ס'איז נישט קיין בעלי חיים? גייסט מיך זאגן א כלל ופרט וכלל, דו קענסט נישט ווייל דיין לעצטע כלל דא איז בעלי חיים. איז קענסט נאר גיין אזוי ווייט ווי ער גייט דיך נעמען. דו ביסט גערעכט. איז קענסט מרבה זיין אלע בעלי חיים, אבער קענסט נישט מרבה זיין, קענסט מרבה זיין טרייפענע בעלי חיים, פייגעלעך, קענסט מרבה זיין וואס דו ווילסט, אבער דו קענסט נישט מרבה זיין מער. נו, איז אויב אזוי, איז וועגן דעם דארף יא שטיין המצא תמצא, איז המצא תמצא איז יעצט די נייע כלל פרט וכלל. יעצט basically וואס מ'גייט טון איז, מ'גייט נעמען די גאנצע זאך, און מ'גייט אלעס אריינשטופן דא אינצווישן המצא תמצא, און דאס גייט ווערן צוויי כללים. דאס איז א כלל, דאס איז א כלל, דאס איז א כלל ופרט וכלל. יא. המצא תמצא, מען גייט טרעפן, עס גייט זיך געטראפן ווערן. עס איז מורא'דיגע ברייטע לשון, המצא תמצא, anything, מען וועט anything טרעפן. נו, דאס איז, המצא איז איין כלל, תמצא איז נאך א כלל. נו, נאכדעם נעמסטו די אלע פרטים און לערנסט אלץ ארויס, איז מחייב אויף אלע גניבות אין די וועלט. קלאר? זאגט די גמרא, איז די גמרא געהאט געפרעגט פארוואס שטייט המצא תמצא בכלל? איך ווייס דאך פון די כלל פרט פון גניבה חיים, זאגט די גמרא ניין, גניבה חיים קענסטו נאר מרבה זיין בעלי חיים. יא, דאס איז די פירכא. איז א כלל מאי קמא, אי לאתויי כל דבר הא חיים כתיב, בעלי חיים מימר דחרינא לא, משום הכי איז המצא תמצא. פרעגט די גמרא ושני כללות דסמיכי אהדדי נינהו. די צוויי כללים די המצא תמצא זענען דאך גלייך זיי touch ן, זיי זענען נישט דא קיינעם אינצווישן דארט, נישט דא קיין נישט קיין כלל ופרט וכלל. גמרא אמר רבינא כדאמרי במערבא ווי מ'זאגט אין ארץ ישראל כל מקום שאתה מוצא שני כללות הסמוכים זה לזה, יעדע מאל דו טרעפסט צוויי כללים איינער לעבן דעם צווייטן הטיל פרט ביניהם, און נאכדעם איז דא א פרט, נעם לייג דארט שטופ אריין די פרט אינצווישן זיי, און מאך דערפון א כלל ודומה בכלל ופרט וכלל. איז אויב אזוי שדי שור בין המצא תמצא. איז לייג די שור אינצווישן המצא תמצא. הא? ער גייט בהדרגה, slowly, זאגט ער לאתויי מאי, אי לאתויי בעלי חיים, בעלי חיים מחיים נפקא, אלא לאתויי דבר שאין בעלי חיים, איז דארפסט נישט בעלי, דארפסט נישט בעלי חיים דארט אריינשטופן, ווייל בעלי חיים שטייט שוין מפורש אין די פסוק חיים שניהם ישלם, ווייס איך שוין אלע, איז אונז גיימיר יעצט design ען א נייע כלל ופרט וכלל, איז גיימיר אריינלייגן דארט שור, און נעם די שור לייג אים צווישן און עס דן זיין אלעס, אז איך בין מרבה אלע בעלי חיים, יעצט קענסט מיך שוין נישט זאגן, נישט אלע בעלי חיים, I'm sorry, איך בין מרבה אלעס, כלל ופרט וכלל, קענסט זאגן יעדע זאך וואס איז גופו ממון און מטלטלין. איי זאג מיך קען זיין דווקא בעלי חיים, ניין, בעלי חיים שטייט שוין בפירוש אין די פסוק. זאג מיך דווקא עפעס קרוב לגבי מזבח, דאס שטייט שוין שה. זאג מיך דווקא עפעס קדוש בבכורה שטייט שוין חמור. איז ממילא יעצט האב איך א כלל ופרט וכלל וואס איז perfect, המצא, שור תמצא, איז א כלל ופרט וכלל, איך בין מרבה אלע מטלטלין. מאי אי לאתויי בעלי חיים, מחיים נפקא, אלא לאתויי דבר שאין בעלי חיים, ודרש הכא מה פרט מפורש דבר המטלטל לגבי ממון, אף כל דבר המטלטל לגבי ממון. ושי שדי חמור בין המצא לתמצא, לייג אריין דעם חמור אויך, לאתויי מאי אי לאתויי דבר שאין בעלי חיים, משור נפקא, אלא לאתויי דבר מסוים. אז ס'דארף זיין א דבר מסוים, ס'קען נישט זיין סתם עפעס אין די וועלט, און אונז האבן נעכטן געשמועסט, איינער קומט צו זיין חבר און ער זאגט אים, האסט געגנב'ט מיך א בייטל געלט, וויפיל געלט איז געווען? ס'איז געווען געלט, צאל מיך א בייטל געלט. נישט דא אזא זאך, ס'דארף זיין specific. אז ס'איז געווען, ער דארף האבן, קען זיין evidence, אז ס'איז געווען דארט א בייטל וואס איז געווען דארט הונדערט דאלער. הונדערט דאלער דארפסטו צאלן הונדערט דאלער. ס'איז א דבר מסוים. ס'דארף זיין specific. ס'קען נישט זיין ס'איז געווען אין דעם tomatoes, וויפיל פונט. ס'דארף זיין מסוים, עפעס. וויפיל איז געווען, א amount, א weight. דאס צאלט מען כפל. אויף א general זאך צאלט מען נישט קיין כפל. איז דאס ווייס איך ווי חמור. אי הכי שה למה לי. אבער אזוי שה איבעריג. ווייל מ'דארף דאך אריינלייגן דעם וואס איז דער שה דארט. אלא ריב איז איז ממילא איז די גמרא פארקערט forget it ס'איז א ריבוי ומיעוט ס'איז נישט קיין כלל ופרט וכלל ס'איז א ריבוי ומיעוט ריבוי ומיעוט האט מען געשמועסט די זעלבע idea ווי א כלל ופרט וכלל אבער ס'איז נאר א ברייטערע מהלך פון פון לערנען זאכן אלא ריבוי ומיעוט כדתנא דבי רבי ישמעאל תנא דבי רבי ישמעאל במים במים ב' פעמים שטייט אין א פסוק במים צוויי מאל איז מען רעדט דארט ביי פיש, אז אלע פיש וואס זענען ביי מים, וואס שטייט צוויי מאל, אין זה כלל ופרט אלא ריבוי ומיעוט וריבה, ריבה הכל, ריבוי ומיעוט ריבה ריבה הכל, פרטא למה לי, א ריבוי ומיעוט ריבה איז מרבה אלעס, איז אויב אזוי פארוואס שטייט די פרט? די פרט קומט דאך עפעס ממעט זיין בהכרח, יעצט אנדערש ווי א כלל ופרט וכלל, וואס א כלל ופרט וכלל איז נאר מרבה זאכן וואס זענען כעין הפרט, א ריבוי ומיעוט ריבה איז מרבה אלעס, חוץ פון זאכן וואס זענען נישט ממש אזוי ווי די פרט. ס'איז נישט די זעלבע זאך. ס'איז אמאל, איינמאל זאג איך, איך גיי נאר מרבה זיין עפעס וואס איז ענדליך צו דעם. okay? איז יעדע זאך וואס איך גיי יעצט מרבה זיין דארף זיין ענדליך צו דעם. די אנדערע מהלך איז, איך בין מרבה אלעס, חוץ פון עפעס וואס איז ממש נישט related צו דעם. זענען זיי זענען ממש נישט די זעלבע זאך. וועגן די די א כלל ופרט וכלל גייט זיך אייביג דארפן צושטעלן כעין הפרט, עס דארף זיין ענדליך צו די פרט, א ריבוי ומיעוט דארף נישט זיין כעין הפרט. איך וואלט נישט געזאגט ביי א ריבוי ומיעוט אז עס דארף זיין קרוב לגבי המזבח. איך וואלט נאר געזאגט ביי א ריבוי ומיעוט א ווען איך זאג א שור איז א ווען דו זאגסט א כלל ופרט וכלל ביי א שור למשל וואלסטו געקענט זאגן קרוב לגבי המזבח. ווען דו זאגסט א ריבוי מיעוט ריבוי איז איז ביסטו מרבה אלעס, נאר עפעס וואס איז ממש ממש נישט אזוי ווי א שור, עפעס נישט קרוב לזבח איז נישט ממש אזוי ווי א שור, קען זיין וואלסטו געזאגט אז די עס דארף זיין א בעל חי, וואלסט נישט געזאגט אזוי ווי א שור, ס'איז אסאך א ברייטערע סיסטעם. רבא כל מילי, אי הכי כולהו פרטי למה לי, און וואס קומט עס ממעט זיין? עס קומט ממעט זיין קרקעות, חד למיעוטי קרקעות, חד למיעוטי עבדים, חד למיעוטי שטרות, און finished. דו האסט נאך אפאר איבעריגע זאכן, אבער על כל פנים די ערשטע דריי איז, עבדים, שטרות און קרקעות, דאס זענען אייביג די ערשטע זאכן וואס מ'איז ממעט, ווייל זיי זענען נישט אזוי ווי מטלטלין, זיי act ן נישט ווי מטלטלין, זיי זעען נישט אויס ווי מטלטלין, זיי זענען אנדערש. און ממילא אויב מ'גנב'עט א עבד אדער א קרקע אדער א שטר, צאלט מען נישט קיין כפל. יעצט האסטו נאך צוויי זאכן, גניבה וחיים לכדרב, דאמר רב אחי לקרן כעין שגנב, דאס איז גייט שלומי מארגן פארלערנען, אחי לקרן כעין שגנב, דאס איז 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 אז מען דארף אייביג צאלן אויב קרן דארף אויסזען אזוי ווי ווען מען האט עס גע'גנב'עט, אז אויב ס'איז געווען אז גע'גנב'עט א גראבע בהמה און יעצט איז עס דאר דארפסטו צוריק צאלן א גראבע בהמה, איז למאן דאמר, אה, פיין, איז געענדיגט, איז beautiful. יעצט גייען מיר צוריק מישן צו נעכטן. למאן דאמר, חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, די גאנצע שמועס איז לויט די מאן דאמר וואס לערנט ביידע פסוקים בטוען טענת גנב, ווייל דעמאלטס האט מען אים געפרעגט, דיך וויאזוי ווייסטו אז יעדער גנב צאלט כפל? האב איך אים געענטפערט, פון רב חזקי'ס ברייתא ווייס איך אז יעדער גנב צאלט כפל. דאס איז די beautiful שמועס אונז האבן יעצט געהאט, א ריבוי מיעוט ריבוי, א כלל ופרט וכלל, מ'האט אדורכגעלערנט די גאנצע זאך, beautiful, כ'מיין ס'איז געווען אסאך קלארער ווי כ'האב געמיינט ס'גייט זיין, אז סוף כל סוף, יעצט ווייס איך אז א גנב צאלט כפל אויף יעדע זאך אין די וועלט, פארוואס? ווייל שטייט המצא תמצא, איך נעם שור חמור שה, כ'דאמפ אלץ אריין אינצווישן המצא תמצא, איך בין מרבה כל מילי, איך בין ממעט, למעשה איז א ריבוי מיעוט ריבוי, ס'נישט קיין כלל ופרט וכלל, איך בין מרבה אלעס, איך בין ממעט עבדים שטרות קרקעות, איך ווייס אויך א נייע דין פון אחי קרן שגנב, און beautiful. יעצט די גמרא זאגט no problem, אלעס איז גוט, אבער למעשה אחרי קרן שגנב, דאס איז די חידוש דא אין די גאנצע שמועס, דאס ווי גייט די אנדערע וואס נוצט איינס וואס ביי אים איז נישט איבעריג דאס ווי גייט ער עס לערנען פון? למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, וגנב עצמו נפקא ליה מהימצא הימצא גנב, האי המצא תמצא מאי דריש ביה, וואס דארף וואס דרשנ'ט ער פון המצא תמצא? לכאורה ער ער ווייסט די גאנצע דין פון גנב ווייסט ער שוין פון טוען טענת גנב, ווייל ער האט צוויי פסוקים מיט טוען טענת גנב, איינס האט ער געדרשנ'ט פאר גנב, איינס האט ער געדרשנ'ט פאר טוען טענת גנב, נו, איז אויב אזוי וואס דארף ער נאך א פסוק וואס רעדט נאר פון גנב? מיבעי ליה לכדרבא בר עילא דאמר רבא בר עילא, מאי טעמא דרב דמודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור? וויאזוי ווייסט רב ס'דא א מודה בקנס, א כפל, כפל איז א קנס, איז וואס די די הלכה איז מודה בקנס איז פטור, דאס ווייסט דאס ווייסט מען שוין יעדער איינער ווייסט, מודה בקנס איז פטור. דאס מיינט אויב איך קום פאר דעם מודה זיין, בין איך פטור פון די קנס. עס מאכט sense, יא, קומסט ביי די מנהל מודה זיין דו האסט צובראכן די פענסטער, דארפסטו נישט צאלן די קנס. יעצט די שאלה איז אזוי, די שאלה איז וואס געשעהט אויב דו זעהסט די משגיח גיין צו די צו די מנהל אדער ראש ישיבה, און דו זעהסט אים גיין זאגן אז דו האסט צובראכן די פענסטער, און דו כאפסט אים אויס און דו גייסט מודה זיין, איז ביסטו פטור פון די קנס אדער נישט? גוטע שאלה. מצד אחד האסטו מודה געווען, מצד שני נישט עכט, right? So דאס איז א מחלוקת. אויב איינער אויב איינער איז מודה נאכדעם קומען עדים זאגן אז ער האט גע'גנב'עט, איז א גנב די קרן גייט ער זיכער צאלן, איז דא דא קנס. די קנס דארף ער צאלן אדער נישט? וואס איז געשען? דארף צאלן. איז איז די איז א מחלוקת. איז איז די איז ער האלט אז איז סוף כל סוף מ'איז פטור ווייל מ'האט מודה געווען. וויאזוי ווייסט מען? שטייט המצא תמצא אז מ'טרעפט עס. אבער אויב ער קומט אליין צאלט מען נישט קיין כפל. איז ווי ווייסט ער דאס? ווייל ער האט איבעריגע המצא תמצא. ווייל המצא תמצא דארף ער נישט זאל קומען זאגן כפל, ווייל כפל ווייסט ער שוין פון די פסוק ביי טוען טענת גנב, און ממילא האט ער דא א איבעריגע פסוק, איז דער פסוק נוצט ער פאר מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. דכתיב המצא תמצא. איז המצא בעדים תמצא בדיינים, פרט למרשיע את עצמו, איז איינער וואס מרשיע עצמו אפילו עס קומט עדים נאכדעם איז ער פטור. און למאן דאמר תרוייהו בטוען טענת גנב, דהימצא תמצא מפיל ליה לגנב עצמו, מרשיע עצמו מנלן, איז די די מאן דאמר וואס לערנט ביידע דארט בטוען טענת גנב וואס האט געדארפט נוצן די פסוק פון אונזער פסוק ביי גנב פאר גנב אליין איז ווי אזוי גייט ער און ער נוצט המצא תמצא פאר די ריבוי מיעוט ריבוי ווי גייט ער וויסן אז פרט למרשיע את עצמו איז איינער וואס איז מודה צאלט נישט ווייל ס'שטייט אשר יושיען אלהים ולא מרשיע את עצמו. ווייל אשר יושיען אלהים וואס בית דין גייט גייט אים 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 prosecute ן. בפרט איינער וואס טוט עס פאר זיך אליינס, ער איז פטור אויב ער צאלט כפל, ער איז פטור פון כפל ווייל ער האט זיך אליינס מרשיע געווען. למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, דאצלם המצוי דמצוי למרשיע את עצמו, איז די אנדערע מאן דאמר, יא מ'גייט יעצט צוריק, so די אנדערע מאן דאמר וואס איז געלערנט המצא תמצא פאר די דין פון מודה בקנס ואחר כך באו עדים, וואס טוט ער מיט אשר ירשיען אלהים? מאי דריש ביה אמר לך מיבעי ליה מודה בקנס פטור. נאכאמאל, כ'פארשטיי נישט. מודה בקנס פטור האסט דאך מיר פריער געזאגט אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים ווייס איך שוין. איין מינוט. אה, יא. איז meaning אזוי. מודה בקנס פטור ווייסט מען פון אשר ירשיען אלהים. און נאך איך ווייס אשר ירשיען אלהים האב איך א איבעריגע המצא תמצא. איז יענע המצא תמצא קום איך זאגן אז אפילו מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז נאך אלץ פטור. יא, ווען איך האב נישט אשר ירשיען אלהים וואלט איך געזאגט אז נאר אז המצא תמצא מיינט סתם מודה בקנס. ווי אבער מודה בקנס ואחר כך באו עדים וואלט איך געזאגט חייב. וועגן דעם שטייט נאך א פסוק, איינס אז מודה בקנס סתם פטור, און די אנדערע אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז ווייטער פטור. איז די גמרא מאן דאמר תובע בטוען טענת גנב, איז דאך ער האט דאך נישט קיין איבעריגע פסוק, ער האט נאר איין פסוק אויף מודה בקנס, זאגט די גמרא אין הכי נמי, כתיב מודה בקנס ואחר כך באו עדים חייב. זאגט די גמרא מאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, דנפקא ליה גנב מהתם, איז לויט די מאן דאמר וואס לערנט איינס ביי גנב איינס ביי טוען טענת גנב, וואס לערנט ער אויס גנב וואס ער לערנט ארויס אז יעדע מאל מען צאלט כפל לערנט ער ארויס פון טוען טענת גנב, איז בשלמא המצא תמצא לכדרבא בר רהילא, אז אויב בשלמא אבער לערנט המצא תמצא אז המצא תמצא אין דער פסוק, למעשה אונז האט די גמרא געפרעגט אז דער גאנצער פסוק האבן אונז גענוצט מסביר צו זיין דער מאן דאמר וואס בטוען וואס האט נישט קיין ער האט נישט קיין אהנונג אז מען צאלט כפל בכלל ביי ביי עפעס וואס איז נישט טוען טענת גנב, און דאס קום איך זאגן גנב, וואס איז מיט די אנדערע מאן דאמר וואס ווייסט שוין גנב, ס'איז א גאנצע איבעריגע פסוק, המצא תמצא קומט זאגן מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, זאגט ער אבער וואס טוסטו מיט די גאנצע פסוק? האסט נאך אלץ א גאנצע פסוק, גניבה, ידו, שור, חמור, שה, ס'איז א איבעריגע פסוק, וואס טוסטו מיט די גאנצע פסוק? המצא תמצא איז covered, אבער וואס איז מיט די rest פון די פסוק? אבל הני פרטי למה לי? די גמרא זאגט תנא דבי רבי ישמעאל, תנא רבי ישמעאל, כל פרשה שנאמרה ונשנית, יעדע פרשה וואס שטייט צוויי מאל, לא נשנית אלא לדבר שנתחדש בה. ס'דארף זיין איין חידוש אין די פסוק, ס'דארף נישט זיין מער. און דאס איז שוין גענוג. און ממילא איז דא דא איין חידוש, דער חידוש איז מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, finished. די גמרא ואימא גנב עצמו בשבועה. זאג מיר no problem. דו האסט דא ארויסגעלערנט אז א גנב צאלט כפל, אבער אפשר דארף מען צאלן מיט א שבועה, ווייל דא צום סוף גייט שטיין מיט א שבועה. זאגט די גמרא, לא סלקא דעתך, תנא רבי יעקב אומר שנים משלם, שלא בשבועה, שטייט דא שנים משלם, שלא בשבועה. אתה אומר שלא בשבועה, אינו אלא בשבועה, אמרת לא כך היה. נישט אזוי. נישט אזוי. נישט אזוי. זאגט די גמרא, מאי לא כך היה, וואס נישט אזוי? אמר אביי, לא לכתוב רחמנא שנים משלם בגנב. זאל נישט שטיין שנים משלם בגנב, וליתיב בקל וחומר בטוען טענת גנב. איך קען לערנען פון א קל וחומר בטוען טענת גנב, וואלט געזאגט אזוי, מה טוען טענת גנב דבהיתרא אתי לידיה. אונז זעמיר אפילו נאך נישט שפעט. איז און מ'האט אנגעהויבן גאנץ שפעט. איז זאגט די גמרא אזוי, א טוען טענת גנב, איך וואלט וואלט דא נישט געדארפט שטיין שנים משלם ביי א standard גנב. standard גנב זאל שטיין איך וואלט עס ארויסגעלערנט פון טוען טענת גנב פון א קל וחומר. מה דאך א טוען טענת גנב וואס ער איז א שומר. א שומר איז ער נישט געגאנגען גנב'נען אינמיטן נאכט, ער איז נישט קיין שלעכטער מענטש. איין ער האט געטון איינעם א טובה. מיט דעם אלעם, ווען ער געט נישט צוריק צאלט ער כפל. איז אוודאי א גנב וואס ברעכט זיך אריין ביי יענעם אינדערהיים צאלט כפל. און דאס קען מען טוען טענת גנב, טוען טענת גנב דבהיתרא אתי לידיה, ס'זאל קומען זיי הן בהיתר ומקרא לשלם, תרי לשלם תרי איז גנב עצמו דבאיסורא אתי לידיה לא כל שכן, איז אוודאי א גנב וואס אנקומען בידו לאיסורא אוודאי צאלט ער כפל. כ'הער נישט. אה. א טוען טענת גנב צאלט מיט א שבועה, יא, איין מינוט, כ'האב געהאט די קשיא ווען איך האב עס געלערנט, נו, פארוואס טאקע זאגט מען עס נישט? דיו בעצם. אין הכי נמי, כ'לערן נישט ארויס פון א קל וחומר, גערעכט, גערעכט שלומי, כ'לערן עס טאקע נישט ארויס פון א קל וחומר, אבער למעשה האסטו, אבער ווען דו ווילסט נאר זאגן בשבועה, איז בלייב מיט די קל וחומר, no problem, זאג אזוי, מה דאך דארט צאלט מען בשבועה, דא אויך צאלט מען בשבועה. ביסט גערעכט. אויב אזוי, אלא שנים משלם דכתב רחמנא בגנב עצמו למה לי? וואס דארף דא שטיין שנים משלם? ביסט גערעכט. אויב דו ווילסט ארויסלערנען בשבועה האסטו א perfect קל וחומר. אלא מאי קומט שנים משלם זאגן אז איך אפילו שלא בשבועה, אפילו שלא בשבועה. זאגט די גמרא והאי, איך וויל דיך פשוט די נאך צוויי שורות ביז גופא, אויך טו דיך א טובה, אזוי דארפסטו דאס נישט פארלערנען מארגן, איז ווי מיר והאי ממצא, זאגט די גמרא והאי הימצא להכי דאתא, דו זאגסט הימצא תמצא בידו, ס'איז דאך איבעריג, דו נוצט עס פאר דעם, מען דארף עס פאר עפעס אנדערש, הא מיבעי ליה לכדתניא ידו אין לי אלא ידו. דו ווייסט אז נאר א גנב איז חייב אויב ס'איז בידו. גגו חצרו קרפיפו מנין? וויאזוי ווייסטו אויב א גנב וואס ס'קומט אריין יענעמ'ס בהמה אדער יענעמ'ס חפץ אין זיין גג, חצר, קרפף, עס איז זיין רשות, וויאזוי ווייסטו אויב ער שפארט צו די טיר איז ער א גנב איז ער חייב צו צאלן כפל? ס'איז נישט בידו. תלמוד לומר המצא תמצא מכל מקום, שטייט המצא תמצא. זעסטו אז המצא תמצא איז נישט איבעריג, ווייל ס'איז מרבה אז אפילו עס קומט אריין אין דיין רשות און דו שפארסט צו די טיר, ביסטו חייב. גמרא ניין, אם כן לימא או המצא המצא או תמצא תמצא, מדשני קרא שמע מינה תרתי קען מען ארויסלערנען דא צוויי זאכן, ממילא זעסטו סיי די דינים וואס מ'האט פריער געלערנט למר כדאית ליה למר כדאית ליה, אדער עס קומט דא ארויסלערנען אז יעדער גנב צאלט כפל מיט א ריבוי מיעוט ריבוי, אדער קומט עס נאר ארויסלערנען אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז פטור, אבער whatever איז regardless יעצט ווייסט שוין יעדער איינער אז א גנב איז מחיוב צו צאלן כפל אויף יעדע זאך אין די וועלט, דאס ווייס איך שוין, אדער פון א ריבוי מיעוט ריבוי, אדער ווייל איך האב א פסוק דארט ביי טוען טענת גנב, און מען לערנט אלעס ארויס, און יעצט יעדער ווייסט א גנב צאלט כפל. ווי אזוי צאלט א גנב? ווען צאלט א גנב? דאס גייט שלומי מסביר זיין מארגן.